Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Yudi Pelung Farm, channelnya peternak dan penggemar ayam pelung. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi informasi cara mengobati ayam pelung pilek. Mau tahu caranya? Tonton sampai selesai. Oke, sahabat pelungar, untuk mengobati ayam pelung pilek, di sini saya menggunakan 3 bahan ya. Yang mana bahan-bahan tersebut sangat mudah ditemukan di sekitar lingkungan sahabat pelungar juga. Nah, di sini yang pertama saya menggunakan GPU. Nah, ini harganya 10.000 di warung ya. Ini yang ukuran 30 mili ya. Nah, kemudian ada yang kedua bahannya yaitu povidon iodin. Nah, ini bisa sahabat pelungar temukan di apotek ya. Kemudian yang terakhir ini dengan menggunakan sabun cuci, boleh merek apa aja ya. Ini saya menggunakan merek ini. Nah, kemudian untuk alatnya sendiri ya menggunakan ini semprotan ini ya. Ini sahabat pelungar pasti udah pada tahu ya. Nah, ini yang ukuran yang menggunakan ukuran 500 mili. Nah, jadi untuk komposisi dari ketiga bahan-bahan ini ya. Ini akan kita sesuaikan untuk takaran 500 mili atau setengah liter. Nah, nanti kalau untuk sobat pelungar yang mungkin ada ayam, jumlah ayamnya banyak, nah itu bisa dibuat banyak juga untuk takarannya dan pembuatannya. Nah, di sini sangat efektif mengobati ayam pelung yang pilek. Oke, langsung saja kita buat bahan obat pileknya ya untuk ayam pelung. Oke, sahabat pelungar, pertama kita siapkan dulu airnya ya. Oke, nah ini udah sebanyak 500 mili. Nah, di sini kita tinggal campur ketiga bahan tersebut ya. Ini kita bisa menggunakan ini spet ya, atau suntikan ini. Nah, ini bisa kita buang untuk jarumnya. Nah, ini untuk GPU-nya. Nah, ini untuk betadine. Nah, oke. Nah, di sini kita buka dulu betadine-nya. Nah, ini untuk betadine-nya kita menggunakan sebanyak 5 cc. Oke. Nah, ini sahabat pelungar bisa lihat ya. Oke. Nah, ini ada 5 cc. Ya, kita campur di sini. Nah, selanjutnya kita pakai jarumnya yang ini untuk mengambil dari GPU. Nah, ini untuk GPU-nya ya, untuk karena di sini kita menggunakan 500 mili ya. Ini untuk takaran GPU-nya itu 1,6 mili. Oke, ini satu.
Ini untuk GPU-nya kita pakai 1,6 ya. Nah, 1,6. Nah, untuk bahan yang terakhir, nah ini kita pakai sabun cucinya untuk komposisi yang 500 ml ini ya. Ini untuk sabun cucinya, sabun cairnya ya, itu hanya 1 tetes. Oke. Nah, cukup ya. Ini tinggal kita tutup, kita kocok ya. Oke, udah jadi sahabat pelungar. Nah, ini tinggal kita semprotkan. Oke. Nah, ini tinggal kita semprotkan ke muka ayam pelung ya. Ini kita bisa semprotkan atau kita bisa lakukan setiap sore ya, itu setiap hari, apalagi pada saat mendekati atau pada musim penghujan. Nah, itu sangat penting sekali agar ayam pelung sahabat pelungar terhindar dari pilek yang mana bisa mengakibatkan kalau berkelanjutan akan mengakibatkan ngorok. Nah, ini untuk penggunanya sangat mudah ya, seperti yang saya katakan tadi, tinggal semprotkan ke muka ayam pelung saja setiap sore, setiap pagi. Nah, untuk penerapannya atau cara pemakaiannya, nah sahabat pelungar sangat mudah sekali. Nah, ini tinggal sahabat pelungar semprotkan ya ke muka ayam pelung. Oke. Nah, ini sangat praktis sekali, apalagi kalau sahabat pelungar punya ayam pelung yang jumlahnya sangat banyak ya, jadi bisa menghemat biaya obat. Nah, sahabat pelungar bisa bayangkan kalau ayam pelung sahabat pelungar yang segitu banyaknya, misalnya ada 50 atau 100 ekor, sahabat pelungar menggunakan obat dari toko. Nah, itu berapa pengeluarannya ya, saya tinggal kali saja. Oke. Nah, seperti itu cara pemakaiannya ya sahabat pelungar ya, sangat praktis.